Mae'r gan yn syml yn sôn am gyfnod lle o'n i'n sengl, a nes i a'n ffrind gore cael 4 noson ar yn gwyliau, basically, yn teithio Gogledd Cymru, efo dim commitment, dim byd. Ie, chwarae gwirion chydig bach yn y nos. Ac oedd un ar amserau gore dwi'n rhoi i gael, oedd o'r gymaint o hwyl. Nes i ofyn i Daf, sy'n ffrind agos i fi. Ddim yn ffrind gorau, yn syniad felly. Na, nid yn neud fideo i hon. Dwi'n bod fewn awr, mae genau'r syniad yma, beth sy'n fel hyn. A hynna oedd y syniad. Fewn awr oedd o, ie? Wel, oedd eitha sydyn, ti'n gwybod? Ac oedd yna rhyw hanner gobaith os ych chi'n licio fo, so mae neud Miwsig videos yn lot o waith. Dwi'n sylweddoli. Mae o, yndi. Ond ydych chi'n licio fo, so wedyn... Rhaid sy'n ei bach o waith, ydyn nhw. Rhaid fi actually neud rhywbeth wedyn. Mae o'n gerddor hefyd. Pob peth o fe'i gilydd, dwi jyst yn gwybod pa mor greadigol ydi o, a hefyd faint dwi a 4 arall y band jyst yn trystio pob peth mae'n neud, felly... Mae'n yr eraill yn eich i'n y band fydda, dim just fi, sori. 4 arall. O, dwi'n falch o'ch licio fo. Diolch Daf. Dafydd. Wan ti'n ffrind gorau fi. Lle dwi'n gyrru'n faes. Chdi'n sgwennu am rhywbeth ar ryw gyfnod kind of wild. O'n i'n trio fatha rhyw fath o gyfieithu hwnna mewn i rhywbeth o gweledol. Ond hefyd ychwanegu ryw segurdod yno fo hefyd, achos dwi'n meddwl bod chdi'n cael cyfnodau fel a heb yr kind of segurdod eitha, o dyma os ti'n just yn hongian rownd tŷ math o beth yn neud yn byd yn... Bendant. Disgwyl i ffrind gorau chdi. Ffamnio chdi am sesh. Darna bach yn drist, da. Darna bach yn drist. Yn teimlo'n drist? Yn pam bach yn teimlo'n drist? Dwi ben yn hyn, da. O, wysi. Ti ddwys di. Di o ddim bewr eich bobl mewn ddisgwyl gen Candelas. Ond dwi'n meddwl bod ni gyd yn fan o bod yna rhywbeth jyst yn edrych yn neis, bod o ddim yn wyllt. O'n i rili awyddus, jyst i'r kind of gweld sut fysa stamp fi'n gweithio'r can Candelas. Fatha delynydd dwi, fatha dydd i ddydd, rili. Dwi'n delio efo lot mwy o delweddau llonydd, so wedyn dwi'n rili interested iawn mewn movement o gwbl. Dyna pan bod o mor llonydd. Dyna pan mae'n rili Final llonydd, edit. a mae bob dim jyst yn fatha llyniad yn y rili, ti'n gwybod. Mae'r cysyniad y fideo mae fatha bod yn digwydd rhwng rhyw 2 fyd. Dwi'n teimlo, mae yna ddarnau ni sy'n ofnadwy abstract a fwy gwirion wrach. A dyma hwnna, mae'n plethu sydd fewn i bethau ofnadwy amlwg ag llythrenol. Mae yna bwysigrwydd i'r pethau sydd ddim rili yn digwydd. Mae yna bwysigrwydd i'r pethau ddim yn digwydd. Mae yna rhywbeth yn digwydd ar y diwedd kind of thing. Mae'n swnio'n effernol. Yndi? Dwi'n meddwl bod ni'n... Da ni'n gwerthu hwnnw ddewn, da ni'n mynd i dim sens i neb. Na.